Sophia. Ja, vaata, kun hiljaa sä liiva kooki. Eikä sä nyt ole työmää hakka? Ei. Mis polli sä teet? Polli. Polli peiti sama kondi liiva alla. Ta tahabis minuka peitust mängida. Ma võtan kondi välja. Ei, las ta parem olla. Koertele ei meeldi, kui nende toit ära võetakse. Me lähme isaga poodi. Kas te ostate kommi ka? Ma väga tahaks ühe pulga kommi. Me ostame midagi veel paremat. Mida? Torti. Homme on ju emade päev. Aga ära emal ütle. Aga emme võibolla teab juba, et homme on emade päev. Seda ta muidugi teab. Ära ütle, et me torti ostame. Tart, lähme. Kohe tulen. Me ostsime pagarjärist isu äratava šokolaadi kirsitordi. Just sellise nagu emale maitseb. Tordi karp seoti ilusa roosa paelaga kinni. Sofia, kus ema on? Aias, ta paneb erneid maa sisse. Isa, kuhu me tordi peidame? Külmkapp ei saa ju seda panna, ema näeb. Kuskile jahedasse. Keldrisse? Keldris on hiired. Kus sa seda võtad? Pana isa lukes mulle ühte raamatud hiirtest, kes elasid keldris ja nad sõid seal igasuguseid asju. Oi, enne tuleb. Appi, ma jooksen. Kuhu Kärdil kiire hakkas? Võibolla ta pidi vetsu minema. Nii, kuhu ma tordi peidaks? Külmkapp ei saa. Ma tean, saun on hea koht, puhas ja jahe. Siin ei juhtu sellega midagi. Hiirisin ka pole. Õhtul enne voodisse minekut tuli ema meile hea tööd soovima. Magage hästi. Ma käin veel saunas ja lähen ka magama. Aia töö on päris väsitav. Ma võin sulle homme appi tulla. Sauna? Sa lähed täna sauna? Ma käin korra ära. Isa, appi. Mis juhtus? Tort on saunas. Saunas? Kas sa seda keldrisse ei viinud? Ei, see on Leili ruumis lava all. Ma ei teadnud, et täna sauna kõetakse. Mis nüüd saab? Lähme toome selle torti ära. Mina ei julge seda vaadata. Kuule, see pole nüüd mingi tragöödia. Mis asi? Soe šokolaaditort võib päris maitsev olla. Õnneks polnud tordiga midagi hullu juhtunud, siis sauna lava all oli kivipõrand ja see oli piisavalt jähe. Isa pani tordi ööseks ilusti külmkappi. Järgmisel päeval rääkisime sellest äpardusest emale ka, aga alles siis, kui kõik tort oli ära söödud.